Lakhain Koirahini Sarupathar Constituency VDC Chairman Akehai Kt.Jugen Rongphar alangli Kaching Hon Nai alangli Sarbura Karlitang Jugen Rongphar methang adon arap chepadi pon arong kethom. Kedam dang ni pai troxy matijong achiklo ajo porpai kethom pormalom Lakhain Koirahini Sarupathar Constituency VDC Chairman Akehai Kt.Jugen Rongphar alangli Kaching Hon Nai Sarbura Karlitang Jugen Rongphar dim timong arong asar alangli pressure stroke that ajok penang anse chilanglo bonta kime ang take away that pen puthot paralysis chaman to deadlo arnam ki thik pr ni nangli roxy kidam tang ni pai troxy ajo porpai kithom pormalom alangli Kaching Hon Nai achor asomar asu amun adon arap jirpo jirpi atupen chi okang si alangli bangso birthe pen halloween adim sangte choyandam julo alangli ke pamote kang achor arlish rong pp asopo akleng Kt.Jugen Rongphar asopia kleng Christina Rongphar p asopia kibi Anjana Rongphar p asopo kibi Kt.Jugen Rongphar VDC Chairman Sarupathar Constituency atumhendo alangli reng tiga hut alangli rat asai ki claim chipaduk ve kabangphu alangli bangki sung ki duk ki boyalong alangli lang dunding intungte alangli thekan akhi adat ki do an chitami ki pi ki pajir ani sejoy krat lapen ki bi ki thi sarpi sarphu atumben sitami chingki chupadar ani hangvik lapen chingki phun alangli labangso pirthe avelo papen lang chithi mate saphapani lapen plimplam langso arong aradatum irituma phan kana hok the tan lobosi ningje ponrenti alangli mahang ki theka ningkan lage ningkan pharo kresir cap trokep rapho lang chiting pen sarbidong timung karbi life